Bon dia minis. Kel-li oji é pa un kriola ki pidi-m pa N faze un vídiu pa N poi titlu pa tudu rastadas ki ta anda ku ómi di algen. I pamodi ma se maridu tene un minina la ki sa ta anda ku el na rua, ma ta leba ristoranti, leba festa, leba fin di simana pa li pa la, leba sinema, ma ma kes mudjeris li ten ki sta sabe ma es é rastadas, ma mudjer é kel ki sta dentu kaza. Ó ki N ka faze vídiu ke pa N manda-l pa e poi na se pájina. Kirida, ami bu fla ma el é rastada, ka simé? Mas ami N ka atxa ma kel algen li ma é rastada. Pamodi rastada en kriolu siginifika kes algen ki ta rastadu. Abo sima bu fla-m mo ki bu maridu ta faze pa ba ter del, N ka atxa ma el é rastada. Pamodi si bu maridu ta purfuma, ta ba korta kabelu, ta tra barba, ta bisti bazofu pa ba atxa-l, é pamodi el é ka rastada, ka simé? Pamodi mudjer rastada, omi ka ta perde tudu tenpu na faze tudu kel-la pa ba ter del. Bo ki sta na kaza, bu ta okupa del, bu ta faze tudu pa el, el ka sa ta leba-u nun kau, ha? Nen sinema, nen ristoranti, nen fin di simana, nen nun kau. Kel sa ta leba é kel algen ki bu sa ta fla rastada. Nton ti inda bu atxa ma el é rastadu, ha? Ami N ka atxa ma el é rastada. Ami N atxa ma el é prinseza. Abo é gata buralhera. Pa bo sta na kaza, bu ta faze tudu sima un inpregada. A el ki sa ta pasia maridu. Kuzas más sábi é el ki sa ta pasa. Hum, inda sima eu atxa ma el é rastadu. Ha? Abo maridu parse ma bu ta odja so na mumentu, ora ki ben di trabadju, ki sta so tinta, so simentu, ta txera sor. Kabelu intxidu na kabesa, barba intxidu na rostu sima tirorista. Ha? Abo maridu bu ta oia janota, ha? Ben bistidu. Ta txera sabi so ora ki ta ter del. Inda simé bu atxa ma el é rastada, ha? Nau, utiliza kabesa. Kriolu ta fla abri odju, mas ami N ka ta fla abri odju. Pamodi? Xinês é un rasa ki ten odju más fitxadu rua mundu. Mas es é algen más spertu ki ten es. Nton ka ten nada ver ku abri odju. Ami N ta fla utiliza kabesa. Si se mari, si bu maridu, ha? Sa ta sai ku el, ta faze-l tudu kel-la. Pamodi mi N atxa ma el ki é mudjer, abo é inpregadu. Po bo sta na kaza. Kau ta fla, Ami N sta na kaza. Sin, abo é rainha da kaza. Kaza é tronu, bo é rainha. Ago kudadu, vida é kurtu, mininu. Vida é kurtu, obi konsedju. Nha mai ta fla, Ken ki ka ta obi ta odja. Un bês N ba kaza di un dóna, N atxa-l ta da se fidju konsedju. Pamodi maridu di se fidju sa ta faze sima bu maridu sa ta faze. An, abo fika ketu na bu kau, bo é kazadu. Bu pai éra si, mas ken ki ben finda ku el na bedjisa é ka mi. An, konsentra bu fika ku bu maridu. Spera. Kel é konsedju ki el sta da se fidju. Ami kel konsedju li N ka ta da nha fidju, an. Si bo bu ta da un ómi tudu us anus, belus anus di bu vida, an, tudu bu juventudi, Bu ta bati-l, bu ta liza-l, bu ta faze-l di tudu. Kel más sábi mumentus ki ten, el ta ba pasa-l ku mudjeris na rua. Pamodi? Hum? Ami N ka ta atxa nada ma kel-la é un bon vida ki bu sa ta da bu fidju konsedju. Ha? Gósi go dja ba fika ku ómi bedju. Pamodi bedju ningen ka kre más. Kel-la é tasa ki bu ganha. Ka si? Sapatu bedju ki ka tene sóla más. Ki sóla dja ka gasta, gósi go ben erda sapatu bedju. Ami, se pa kela, N ta fika soltera ti fin di nha vida, na tronu ku koroa di soltera, pamodi kela ka nha vida. Ha? Inda simé, nhos sa ta atxa ma kes mudjer di rua ke ke rastada? Nau, es é prinseza! Prinseza! Abo é gata buralhera, ka kel gata buralhera ki ta transforma prinseza, nau. Pamodi prinseza é el. Parse ma ti pase o ke ta pase, ke ta dixi dentu karu, e ta dixi, e ta abril porta karu pa e kanba. Hum? I bo go ki é mudjer, e ta xinta dentu karu ta spera-u pa-u kanba. I inda si bu dura ku entra, e ta fla-u, Faxi bu entra, fitxa porta, N ten presa. Nau, minis, nu toma juis. Nu dexa di ser tolas ki nu ka é. Nhos utiliza kabesa. Divagar na mundu, pa.